Sob para poila jinda Isor ke dhanyabad di ase. Aji ami khan la bosti laga church la kam kuri ase. Etu apni khan ke dekhabole jai ase. Ami khan etu hoise Kokrajhar aro Kokrajhar ase, aro district tu moi khan la tu Chirang ase, aro moi khan la bosti tu ase Nong One Kalbari Baptist Church, Kokrajhar Mission logote ami khan jogajog ase. Aro ami khan bishi prarthana te thaki ase, ami khan etu church tu kenika banabo koi kena bhabona chinta kuri thakisile. Aru Isor logote pray kuri thakisile. To Isor pra ami khan ke rasta khuli dise, etu pra Isor pra ami khan ke ekta rasta khuli dise. Etu pra ami khan etu pin wall dibole nimite bishi chinta kuri thakisile. To etu pra etia to ami khan ke pin wall dibole nimite eneka ekta rasta ulai jaise, Isor pra ami khan ke dise. Etu pra ami khan aji bosti la manu khan sob ahi kena eke logote mili kena, eneka maiki mota sob mili kena ahi kena yate kam kuri ase. Etu pra ami apni khan ke dekhabole jai ase, apni khan sai jabi, ami khan keneka kam chuli ase, etu apni khan sai lobi. Kile mane ami bishi bishi Isor ke thanks dise, Isor ke dhanyabad dise. Kile mane ami khan upai nathaka time te na, ami khan chinta bhabna kuri thaka time te Isor pra ami khan ke eneka rasta khuli dise. To etu pra he ami khan etia tu kile koile, side te pin wall dibole ami khan pari ase. Etu nimite apni khan ke ami etu jiman bi ami khan laga bitor te kam chuli ase, etu apni khan ke moi dekhabole jai ase, apni khan sai jabi. O Isor, apni tu moi ke na charibo na, moi ahi ase. O Isor, apni tu moi ke na charibo na, moi ahi ase. Isor, apuni itu sansar te ketia aro ahi jabo, moi rukhibo na. Kam kura tu keneka? Eneka moikhan toh bishi dur laga manu ase, Nagaland pra ete Assam te ahi kena nijor la bosti khan te eneka chutu mutu Isor ke puja kuribole, nijor la Bhagwan ke puja kuribole chutu ekta church banaise. Church banate eneka bishi manu khan, aunty uncle khan ahi kena bishi madad kurise, kam khan toh chuli ase. Aji olop boundary la wall khan dhalai kurise, etu pichete aro baki floor dhalai khan ase. Etu pichete moikhan enekai olop poisa thaka dikdar ase, nohoile Isor morom pra first te starting kura time te poisa thaka nai, olop bi ena olop solop thakise. Nohoile Isor morom pra aji iman bishi poisa kote pra ahise najane, manu khan donate kurise, Isor pra eneka manu la blessing kurikena moikhan iman dangor girja ghor kurise. Etu pichete aji moikhan bosti manu khan mili kena, enekai mistri khan ke kharcha dibo napare, nohoile bi enekai mili kena moikhan etu kam kurise, kam kuri kena etia dhalai aji sam hoise, kam bi khotom hoise, nohoile bi aro moikhan la floor dhalai khan ase. Jabole time hoise. Aro kharcha kuribole ase, nohoile bi Isor pra etu moikhan ke jogabo koina biswas kuri ase. Etia moikhan la sob bosti manu khan bi etu osor te ase, aro etia moikhan la kam toh khotom hobole ase, aro moi toh etu la kam najanile bi chutu mutu mistri Nagaland te thaki na ase. Etu la Isor la morom etu idea para moikhan kuri ase. Imane kobo ase. Aru etu pastor ase, pastor logote hudibo. Pastor, aji kam tu keneka? Khamaniya to birat mojang jabai. Jangni khamaniya. Oreibadi mojang jabai. Mane jeng bi girja nokho luno hagan hinanai sanakhaiman. Kintu Isorni onnayao, Isorni jogainayao, jeng dinai bi girjakho mabri luno hakha asorit monbai jengbo somonangbai. Isora miracle Isor. Benikhaino dinihai jengni jesibang nanggo bikho Isora jogaibai. Be Jehovah Jireh jogaigra Isor, jengno jogaibai, jeng phothayo. Da jenge pin wall dhalai honagoman bikho hono habai. Amrai dinihai, singawni pin wall dhalaiya jebbai. Barendani se dongbawo. Amrai ghor dongbaoise, bai stage dongbaoise, bikho banai khanglane, aro jing mojbut jabai, bai dorja khirki ise baki dongbaowe, bikho banai khanglane, khamani jebbai, omphrai khamani kho jing sande birat mojang jabai, mane jing ji maono hadong, bekhone jing mojang jabai honnanai sana labai, aro raijo raja phra boibo modot hodong, raobo no thabo akhai, bai raobo bebadi mane olsia jayakhai, boibo ekdom goso gudungino maonanai khamani kho success khalambai. Ami khan laga pastor aro bosti manu khan logote ami khan huni loise. Etu church tu keneka banai ase aro keneka modot paise na, etu apni khan ke koi dise. Aro moi khan la pastor tu hoile tu olop tai Nagamese najane, etu nimite tai moi khan Boro bhasha, Kachari bhasha para tai koise, etu nimite tai koa tu hoile tu ami khan etu church tu banabo nimite taka poisa thaka nai, hoile bi Isor para he ami khan ke rasta khuli dise, etu para ami khan etu church tu banabo parise, aro etu church tu joldi moi khan etu opening kuribole ase, duar mukuli kuribole ase, etu nimite ami khan Isor logote sob manu khan pray kuri dibi, ami khan khub joldi paribo nimite ami khan etu request kurise, aro etu sob manu ahi kena sob bi mili kena ami khan eneka aji kam kuri kena aji sam bi hoi jaise, etu nimite aji jabole time hoise, etu nimite aro ami next video te apni khan ke next time te etu girja etu opening kura tok, yate gusa tok, na gusa tok to ami to apni khan ke dekhai thakibo, aro apni khan sai thakibo. Imane koi kena ami sob logote aji laga sam laga di kena, morom jasi kena sob nimite Jai Masih.